Lan ku ta un e ta gel i den un forma di strea. El a vinkulá pa hopi añanan di un manera históriko i tambe e ta yuda ku fertilidat i augurio den relashonnan amoroso. Wow, hopi nice. Yes. I paisnan manera Indonesia ta un tradishon pa tira lokual ku ta e pétalonan di ilang-ilang riba kama di esnan resien kasá. I tambe tin un e tin ku esaki ta mane un speransa pa es pa sigurá ku e matrimonio ta unu próspero i duradero. Wow, hopi Dus, nice. ya bo sa buska e flor di ilang, e azeta esencial di ilang ilang. Buska flor, azeta, tur kos. Pa Tur bo ta kos. bon prepará. Yena bo kas kuné. Exacto. I tambe e azeta esencial di rosa ta unu super bon. Ya ku e ta kapas pa invoká sentimentonan di amor, konfort i komodidat. I tambe e tin un efekto kalmante ku ta bon pa krea un ambiente di relahashon i e por yuda fomentá e intimidat. Wow. Yes. Dus aki ta algun di azetanan ku bo por buska. Tambe manera e azeta di rosa ta un estimulante natural pa por yuda rekuperá i potensiá e libido den momentonan di mayor de decaimento i poko vitalidat. Dus esaki ta yuda ku bo ta bai haya mucho mas di esaki i e ta bo por brinda bo pareha ku un masahe Relahante ku e azetanan esenshal di rosa i bo ta bai ripará kon e konekshon lo bira. Wow, that's amazing. Sí, ta? Pero ku e essential oils aki, kiko bo tin ku hasi? Bo ta hunte riba otro, bo ta hunte riba kusinchi, Bo ta, what do you do? Bo por hasi sina hopi kos ku nele, pero den e kaso aki ta ku ban bisa bijvoorbeeld esun di ilang ilang bo por hunta drupsnan ariba bo kurpa ku bo ta haya e holor, e esensia, dus si bin serka di bo bo ta haya e holó, mesun kos ku e rosa i esun di jasmine. Pero si bo no ta gusta e holó asina fuerte bo por meskla nan tambe ku otro azeta, bijvoorbeeld azeta di koko. Ok. Bo por duna un massage completo ku esaki. Ja. Anto, mas tanto esaki ta pa bo tin mane un tiki mas conexion ku bo pareha, dus pa bo usa nan den un forma di massage. Ok, nice. Interesting, no, no, ta right? bon pasá, ta bon pasá. Claro. Ya mi por take some notes. Dios mío, Bo no menos sa mal ku nunca. djaluna, menos mal ku djaluna ta liber. Pa mi no binta wale ilang ilang riba bo.